ai le tatou vaiaso. Galumalemana faafetai tele mo lenei taeao, malo le soifua manuia. Ia, malo foi le soifua manuia Tavai faapea le tausala. Faafetai foi i le alofa o le tatou Matai Sili, lea ua tatou aulia mai lenei Aso Faraile, ia o le aso mulimuli o Setema. Malie, malie, malie lava. Ia, o le a se vaaiga sa i ai le atunuu ananafi, aua ou te iloa ananafi tonu lava lea sa atoa ai le 13 tausaga. Ia, talu foi ona afatia le tatou atunuu i le tsunami. Galumalemana. Ia, faafetai. Ia, ua sa i ai lava foi ia sauniga faamanatu sa faapena foi ona agai atu ai i nofoaga foi sa sili ona afaina ma tele ai soifua na maumau i le taimi lea i le aso 29. Ia, pei lava o lea ou te manatua le tausaga muamua o le faalavelave, ia ma le atoaga o le 10 tausaga, ia lea sa pei sa maoti ai lava ia sauniga foi faamanatu sa faatino. Ia, a ua faasolo mai o lea ua 13 tausaga o le tsunami, ia pei ua faapena ona pei ua le o toe i ai mafaufau o tagata. Ae o le tulaga lea e i ai, ia, ona sa i ai lava le fuafuaga foi i le a taimi ina ua tupu le faalavelave, o le a fai ma sauniga faamanatu i tausaga uma. Sa faapea la, sa i ai se fuafuaga i lena taimi a le Malo e foi lea e fai o se aso faanoanoa, ia, ma se aso foi e manatua ai ia nei mau soifua na fano ai i le tsunami. Ia e le i faatino lava lena tulaga. Aua lea ua lea tatou te i le tatou tupulaga lea tatou te ola ma soifua i lenei taimi. O lea tatou lea o lea e manatua le faalavelave. Ia ae te iloa i tupulaga laiti foi nei le talavou. Ia, ou te iloa le toatele o latou e le o i ai so latou mafaufau i le aso lea 29 o Setema. Atonu o le taua foi lea o le o le o se aso foi nei e faamanatu, ina ia manatua ai pea, ma o le taua foi o le faamanatu o le faalavelave nei i le galu lolo po o le galu oe. O le i ai pea o le mafaufau foi lele i le tulaga tapenapena. Aua o lea pei na tuanai loa le faalavelave lena, amata loa ona fai ma ma feau momoli foi nei i taimi uma, ia tulaga foi nei nofo sauniuni ma le taua o le tapena i faalavelave faapea. Ia lea foi ua faatutu ai ma tatou masini foi nei o sailini e faapena ona logo ai le atunuu i le taimi e tutupu ai ni tsunami pe a tuanai ni mafuie. Ia ma o le tulaga taua la ia te au ia le faaolaola pea o lea tulaga taua, ina ia nofo pea i mafaufau o tagata i taimi uma ma tapena i ai. Malie, malie. Manu lea ua e saunoa i le vaega lea o le nofo sauniuni ma faailoilo o e tau silasila ane o i ai ni polokalame faagasolo a le Malo foi lele pei o vaega ia e taua o le sailigi, o le faataitai ni ka momoe i luga o le mauga, e a, o i ai ni polokalame faapena o faagasolo pea i lenei taimi pe? Ia, o lea sa lua tausaga o tele ina loka ia le tele o auaunaga masani foi ona o puipuiga o le faamai. A o tua atu la o le 2020 lea na amata ai ia puipuiga nei, sa faia ia faataitaiga foi nei mo drills, ina e sauniuni ai ia tagata foi nei i le agai i nofoaga maualuluga, ia ma faalogo foi i le taimi e tatā ai logo ma le sailini lea ina ia lava tapena ai le taimi e o ese ai ma fale, ia e agai i nofoaga foi nei e saogalemu mai se galu lolo. Ia, a o lea la faatoa tatou toe avau nei taimi na ua aveese uma noanoataga. Te iloa foi o isi vaega taua ia o fuafuaga foi ma polokalame a le Malo, aemaise Faalapotopotoga Tumaoti o lo o galulue faatasi i le faia o tapenaga nei, e toe faaauau. Malo, na maua lipoti i le tatou Tala Mai Samoa, Galumalemana i le aso ananafi, o lea ua pau laitiiti i lalo le, pe pau i tua le tulaga o i ai le tamaoaiga la atinae o Samoa. O le a se uiga o lea vaega mo tatou i Samoa ma le tulai mai o le faigamalo fou? Ia, atonu lava e le o na o tatou e tatau ona aafia i le tulaga lea o le palasi teisi i lalo o le tulaga i le atinae. Aua o lea e aumai le mafuaaga ia o tulaga i faamai. E iloa le tele o atunuu sa faapena foi ona aafia le tulaga i le atinae foi lenei le development ona o fuafuaga foi nei ua saisaitia ona o le tau puipuiga o le ola ma le soifua o tagata. Te iloa foi la o se luitau foi lea i lenei taimi o lea ua toe tatala le tele o auaunaga masani e toe matimati ai le tulaga i le atinae o le tatou atunuu i so o se itu, e le gata i le atinae o le tamaoaiga i le itu tau tupe, Ia o le atinae foi i le tulaga i le siitia o le tulaga soifua maloloina, ia aemaise le tulaga i aoaoga. Aua o lea foi sa noatia ia fanau foi mai le tulaga masani i totonu o potu aoga, faaaoga ai fesootaiga tekonolosi, ia ona o le tulaga foi i le pepesi o le faamai. Ae i lau vaavaai ai, o lea e fai mai le lipoti pau te isi, palasi te isi i tua. Lona uiga, e le o taua mai pe fia ni pasene lea e tatou te faaletonu ai i tulaga lea. Ae e taua le aumai o faamatalaga o sailiiliga nei, e taua mo tatou fuafuaga alualu mamao o le atinae. Toe tilotilo foi lenei i ai po o a vaega ia sa faaletonu, ia ae toe faaleleia ina ia tulei atili pea i luga le tulaga i le atinae o Samoa. Lelei, o lau silasila ua laga lea ua tausaga ma nai masina talu ona tulai mai le tatou faigamalo fou. Ou te iloa o le tasi lea o vaega o le a taua i le latou foi silasila. Ia ae vaavaai atu i le tele o latou polokalame, o lea e pei e manaia e lelei e toe faamalosia ai le economy ma le tulaga o i ai tatou foi i le tamaoaiga o le atunuu. Faamolemole. Ioe, o le tulaga lena. Ia ma o le itu taua lea tatou te iloa ma silafia, o fesuiaiga o faigamalo mai lea taimi i lea taimi. E tasi lava le auga a faigamalo pe a see i totonu e tauave ia le pulega o se atunuu, ia lelei le tamaoaiga, ia soifua manuia ma fiafia tagata. E i ai foi la latou faiga faavae ma fuafuaga o le atinae e latou te faataoto ina ia faapena ona faaauau ai pea le tulaga lelei foi lea o le soifuaga o aso uma, aemaise lava i le atinae o le tamaoaiga. Ia ae lea foi tatou te iloa, e leai lava se taumafaiga e le asa ma le maumau. E i ai lava vaega e opuina ai, ia ona o faafitauli lava masani o le soifuaga. Aua o le natura ia o mea. O le natura ia o mea o lo o tatou ola ai nei i le lalolagi. E o faatasi lava lelei, o faalelelei, ia ma tulaga ua matua le lelei lava. O vaega uma ia e o faatasi. O le a foi le tatou taumafai faapea ina ia atoatoa, ia perfect, ia la e fai mai upu a le tusi. E leai se mea atoatoa. E tatau lava ona i ai se mea e faaletonu ai. Ae o le taua la ia tavai foi o taumafaiga uma a tatou, le gata i a tatou galuega, a o totonu o fuafuaga nei o le atinae o se atunuu. A tupu le faaletonu, e mafai ai i ina ona tatou iloa po o fea le mea la na faaletonu ae toe fofo le faafitauli ina aua ne i toe tupu. O le taua lena o le faaletonu e tupu. Aua tatou te fiu lava e tatao i le tulaga foi lea ia aua ne i faaletonu se mea. Ae i ai lava le vaega e alu alu lava faaletonu ai. Malo, faafetai. Sa tatou talanoa i le ogatotonu o le vaiaso i le mea lea o le au kaufaavalea lea i galuega faavaitaimi. O le a se tala lata mai ma se tulaga o i ai i le faaiuga o lenei vaiaso a faamolemole? Faafetai Tavai, ua e fesili tonu lava i le vaega lea leaga o lea sa avatu lava i le amataga o le tatou auaunaga foi i le vaiaso, ona e le na o se taimi muamua lea ua tupu mai ai. A o lea la o ananafi lea sa valaau mai ai nisi o le vaega lea sa ave a latou tusifolau foi ma tupe i se tamaitai lea e i ai tuuaiga o le faiga o se gaioiga tau faavalea. Matou feiloai lea ma taulelea foi i le taulaga, e maua sili o le toasefulu latou. O le tala mai la, o lea la na agai mai i le taulaga e faafeiloai le tamaitai e fia toe faafoi atu a latou tupe ma tusifolau. O nisi ua faafoi tusifolau, ae le i maua seleni. A o le mea malie la lea na ou maua anapo le faamatalaga, na maua le latou feiloaiga ma le tamaitai, a o le tala ane, e malilie e le o i ai se tupe ia te ia i le taimi lea. Ia o lea la sa pei sa i ai ni nai finauga na tulai mai ai, ia ma vave ai na toe sola le tamaitai lea i lana taavale ae ua le maua se faamatalaga tonu mo i latou ia. O lea la ua ou maua le faamatalaga, o la ua oo loa la le mataupu i leoleo ina ia fai ai se tagi, ia ma fai se sailiiliga. A o faagasolo foi lea vala e tulai mai ia foi ituaiga faiga le manuia faapea. O i lava lea tatou te iloa i galuega nei faavaitaimi, o lea ua fanau mai ai ma isi gaioiga foi nei le lelei. Ona o la foi ua vaai atu isi tagata, o le avanoa foi lea e maua ai si a latou fasifalaoa i totonu i. A o le faalavelave la, e maua ai lana fasifalaoa, ae le o se faiga lelei la e fai ai. O le tulaga lelei foi la i lau vaai atu i le faataotoga mai o le fuafuaga a le Malo fou lea i galuega faavaitaimi, O lea e taumafai ina ia ave uma ia le avanoa nei i tua i nuu ma itumalo. A. Aua o lea ua i ai le fuafuaga Niu Sila i le isi 3,000 avanoa faigaluega faavaitaimi. A. Aua la, a o lea ua faapea mai le Minisita e ana le Matagaluega lea e feagai ma tulaga ia. O le taumafaiga la, ia ave loa ia vaevae le numera lea i tua i itumalo, a, ona saili mai ai lea i ina. A, o le lelei la, e le toe maualafia ai la gaoioiga e fai e isi tagata. A, aua o le tulaga lea sa i ai, sa pei sa fai lava le faitotoa o lea tagata e sau e saili ana tagata e ave i o i Niu Sila po o Ausetalia. A, ae afai la e ave nei le 3,000 lea i tua i itumalo, vaevae i ai le numera lenei e saili mai ai ina ia maua le numera. O le a matua tasi lava le auala e faatino uma ai le gaoioiga lenei. A, e le toe mafai la e se isi tagata e faia se gaoioiga faapea, ona sao se gaoioiga foi nei i faamoemoe faavalea tagata ae maua ai lana tupe. Ia. Malo, faafetai mo lenei taeao. O lea ou te vaavaai atu i nisi o paaga le ta polokalame mai i Samoa. O ngai pauki mua i Samoa, Gamulimana? Ia, o lea ou te vaai atu foi i le taeao o le Aso Faraile, e fai si faamalumalu mai o le faaiuga o le vaiaso. E moi lava la o lea maulu foi nei timuga ae le o mamafa, ae ou te iloa atonu o foliga ia o le faaiuga o le vaiaso pei foi ona ou maua mai i le tala o le tau ia outou, na foi e faapena uiga o le tau. A pau lava le mea e tatou te eseese ai, a faapea mai uiga o le tau ia Samoa, aua o lea ua uma ia Setema i le aso, a o le masina fou le ta o le palolo. E ta, e le ala la ona faapea tatou, ona o lea e tatou te tulimatai le palolo. Ae afai e faapena uiga o le tau i Niu Sila, ia ae le ta ai se palolo i Niu Sila. E pei e manaia la le kimo, e manaia la le kimo o outou o le sasa o le palolo, a o le kimo a matou e maalili e le malulu. Faafetai tele lau Afioga Galumalemana mo lenei taeao ma lenei vaiaso atoa. Tautua mai lena vaega o le tatou galuega. Manuia faiva o lenei aso, manuia foi le alo atu mo le faaiuga o le vaiaso. Ia faafetai foi Tavai mo le avanoa o lo o tatou mafuta ai pea i aso Gafua ma aso Lulu ma aso Faraile o taeao taitasi e tau faalautele nisi o mataupu aua le nofo silafia o le tatou atunuu. E faapena foi le faaiuga o le vaiaso, ia manuia ma ia folau i tulaga saogalemu, ia aemaise foi ia taunuu atu i lena vaiaso fou ma lena masina fou o tumau pea le maualuga o le masina i lou soifua aua le tautuaina o le tatou atunuu. Tai. Lei, faafetai tele mo lenei taeao. Ia, soifua ia. Le Afioga.